Son regard m'exaspère. Tu rétorques avec ruse. Tu invoques mon âge le plus trouble. Crois-tu qu'une autre femme te donnera courage dans un autre péril ardu? Non, tu perds conscience des plaisirs éthérés, te gouvernent à leur guise. Tes fautes, je garderai toujours patience. Je viens pour mes enfants. Sais-tu où j'étais pendant que tu t'enivrais de plaisirs éphémères? Tais-toi, je puis aussi blesser. Fini, n'as-tu pas déjà blessé celle qui t'aime? J'ai entendu mes décondescendantes. Vous aurez noté qu'elle est femme éloquente. En âge crédule, adolescente encore, elle m'attira par des mots de mère clémente. Me séduisit comme elle séduit mes fils. Pour gagner leur obéissance, ce fut le début. Vieille ruse qui transparaît sous son front mûr comme un peintre au canevas. Avec dextérité en couleur vive, ainsi elle teignit mon corps de honte en accouplements obstinés qui l'ont engrossé. Il est temps donc de clore son excès. Jouais-je trouver en le jeune Hermione, prête à élever ma lignée sans folie, changeant en caresse son sombre héritage, car je sais que son haine naquit en terre proche et l'ignominie afflige son passé. Cède, tu m'obliges à dévoiler des arcanes, changeant en caresse son sombre héritage, car je sais que son haine naquit en terre proche et l'ignominie afflige son passé. Tu m'obliges à dévoiler des arcanes. Les épreuves que Dieu m'impose deviennent par la bouche d'une autre des crimes, non des décrats. J'ai obtenu pardon, sommes-nous encore ce que nous fûmes? Que prépares-tu? Triste qui ne garde point ses secrets, un amant triste qui donnait aux caresses et à la douceur oublie que le bonheur s'efface, triste qui habitué à l'abandon aux êtres heureux et enlace son corps pour revoir en un bref règne son trône s'écrouler, souffrant d'une ancienne peine avec plus de rigueur. Je l'interroge, mais il contemple avec mépris mon corps, pour lui vieillir m'afflige, en confessant des instants que dans notre Éden nous partagions joie complice. Je veux voir mes enfants. Tu les touches.
Ton ardeur me pousse à devenir un grédin. N'attends pas, mère dénaturée, aucune pitié de ma part. Soutenez-vous, gens liés à notre sort. Le mépris que cette femme m'inflige, dont les gestes distillent le dédain. Vierge, loin de moi, sa beauté s'est arrangée dans les bras de gueux à qui elle donna chaleur. D'autres aventuriers sans lignage elle accompagna, ses dents prodigues à des plaisirs viciés. Au gré du monde elle évita l'union sacrée et vendit son aîné à des parents lasses. Repoussée, elle me prit en un moment crucial. Je l'accueillis comme un fugitif accueille l'exil, en terre d'être indolole plutôt que de s'enfermer dans un tédium mortifiant. Dois-je alors, femme dolente, obéir au mandat sacré de perpétuer son union? Ou comme elle, puis-je aussi goûter l'amour dans d'autres corps plaintifs? Aujourd'hui ma passion est de m'unir hors du dogme à celle qui donnera à mes enfants une mère stable, car m'aider porte un passé d'ignominie et lui confier leur éducation n'est pas sûr. La calomnie dépasse toute juste appréciation. Tes mots sont grossiers, temps perdu. Médée abandonna ce vil chemin pour repentante recevoir de la providence. Enfin des prières, ah, tu ternis l'image de beauté dans ton innocence. Elle souffrit, toi, tu n'as connu que joie. Elle captive, toi, esclave de concupiscence. Tu méprises le repos, tu déchaînes le malheur. Tu veux des batailles, mais tu laisses des conquêtes. Je ne puis plus tisser les mêmes espoirs qui animaient ton amour. Aujourd'hui tu m'outrages. Mon amour et mon traître, revives-tu mes errances? Ajoute que j'ai souffert seule des années, que j'étais prête à une vieillesse sans lignée. Et maintenant, dois-je reprendre la lutte quotidienne, supportant que la solitude me ronge? Rester résigné à voir fuir le bonheur pèse. Mon histoire est peuplée d'incohérences, d'un élan maternel réduit en sang. La peur déflore l'innocence. Un vaillant jeune homme recherche la beauté. Son entourage indifférent l'invite à trouver refuge en une compagnie mûre. Mais le temps d'une rêverie morose, mieux vaudrait à m'aider n'avoir jamais connu un homme ignorant du bonheur. Le soleil décline, éteint tes pleurs fins. Et cède. Non, je lutterai, c'est mon malheur. N'enseigne pas tes griffes à un moment pour qu'il se défende lâchement et soit taxé de malfaiteur. Cette querelle m'appartient aussi. Impertinent
pertinente, tu ensorcelles ce village de plaintes qui écartent le jugement. Mais je connais ton tempérament, m'aider, femme qui aborde la paix. Nous partageons la même religion, nous aimâmes le même assassin. Le sortilège est notre présomption, remède à un destin funeste. Mon accent révèle mon origine gitane, et je ferai de mes bras des cloches qui, contredisant le credo chrétien, invoqueront des litanies païennes. Âmes qui peuplent l'invisible, spectres qui tourmentaient les vivants, démons qui enduraient l'insupportable, apportaient les mâmes de mes captifs.